Namanya siapa? Cuci eret bang. Samba. Dela. Ini celana udah berapa hari nggak dicuci? Set, jangan dicuci dong bang. Kenapa? Ada manfaatnya. Apa manfaatnya? Set, kalau manfaatnya itu biar dapat cewek kayak samping gue nih, spek bidadari. Samba. Kalian pacaran apa gimana nih? Enggak bang, lagi dekat aja, lagi ngedate dikit aja. Lu kalau jalan sama dia malu gak sih? Enggak. Apa yang paling lu suka dari dia? Unik nih celananya. Kenapa lu suka sama dia? Lihat aja bang, bodinya kayak samba. Lu kan habis ngedate tadi. Nah. Ini lu habis ngedate dari mana? Di sini bye bang, beli es cekek.